Leej muam zoo hlub tus neeg ntxim nco, yog kuv tau koj los ua kuv tug, kuv yuav tsis pub Mes Kas yoo tsawv, yuav puag tsuj tsawv hlub koj ib leeg. Koj puas paub tias koj zoo li ib ntsis nqaij, niaj hnub tseem dai ruaj khov nrog kuv cov ntshav. Nyob zoo Lis, nyob zoo, kuv ho los ntsib koj nyob rau qhov no thiab koj ho tuaj promote uas nim no Koob Tsheej daim music video tshiab nyob no uas hnub no thiab. Tiav me ntsis saib uas koj yeej yog tus sponsor Koob Tsheej los tau ntau xyoo lawm yom, thaum pib yog thaum twg los lawm thiab xyoo twg los lawm? Kuv pib ua zaj movie uas hais tias Hlub Koj Tshaj Kuv Txoj Sia thiab nws xuv nkauj thib ib no ces ua rau xyoo 2001 mus rau 2002 ntawd. Ok, ces uas Koob Tsheej xuv nkauj uas thib ib thib ob ntawd, xuv no xuv peb lawm sub yom? Xuv no yog xuv peb lawm. Ok, ces xuv ib xuv ob no mas yeej tawm puag thaum 2002 2003 ntawd lawm yom? 2001 mus rau 2002 2003 li koj hais. Ok, ces uas kuv kuj pom tam sim no uas Koob Tsheej nws kuj ho los nkag rau hauv kev uas hu nkauj dua thiab kuj ua yeeb yaj kiab dua thiab nws kuj nyob me ntsis rau hauv daim movie uas nim no Pov Hwm ua uas nim no muaj lub npe hais tias uas ib yam li ua rog lawm no nws tuag na yom? Ok, Pov Hwm daim movie tshiab tshiab nyob rau xyoo no ces Koob Tsheej yog ib tug phab ej nyob rau hauv thiab na yom? Ces nws kuj rov qab los nkag ces koj xyoo no uas koj ho uas npaj tau li cas thiab koj kuj ho sponsor uas Koob Tsheej rov qab los mus hu ib xuv nkauj tshiab thiab? Kuv kuj pom tau hais tias Koob Tsheej Xyooj yog ib tug tub hu nkauj uas suab qab zib heev, es peb Hmoob cov es muaj suab qab zib li Koob Tsheej no nws tsawg tsawg. Ces yog li no lub sij hawm no nws rov qab muaj lub cib fim rov qab los mus hu nkauj ces cia kuv rov qab sponsor nws kom nws rov qab los hu nkauj ces kuv thiaj rov qab sau xuv nkauj no rau nws hu, ces thiaj rov qab ua xuv no ntxiv. Ces xuv nkauj no uas Koob Tsheej Xyooj muaj lub npe tias Hmoob Ntxhais Nkauj See yom? Hmoob Ntxhais Nkauj See, koj nyob li cas? Puas nco yav tag wb nyob ua ke? Ntawm lub qub tsev vov nqeeb khaub hlab, koj pw luag nyab ntawm kuv xub ntiag. Tawm muag rau xyoo no kiag xwb yom? Nyuam qhuav muag rau, peb los muag rau ntawm taj laj tshav puam no, nag hmo thiab hnub no xwb os. Ok, ces yog li uas xuv nkauj no ne yog qhov uas tag nrho qhov no puas neej koj sau tej ntawd ces koj muab rau nws hu yom? Kuv sau yog rau zaj, ho muaj ib zaj ces yog Maiv Sua Lis yog tus sau thiab kuv ho muab kho rau txiv neej cov lus. Zaj puag ta koj hais txog tias Hmoob Ntxhais Nkauj See no mas nws muaj ib zaj dab neeg hais tias muaj ib tug ntxhais nws mus yuav txiv yom, nws ua hluas nkauj nyob ob tug tus hluas nraug thiab nkawd sib tham zoo zoo tab sis mas ua nim no nws raug niam thiab txiv muab yuam mus yuav lawm na. Ces yog li ntawd no ces tshuav tus txiv neej no nws kuj nyob ua lub neej kho siab khuav na. Ces nws kuj muaj qhov txhawj txog tus poj niam hais tias ua li koj mus yuav txiv luag puas hlub koj. Ib yam li hais tias cov txhawj txog tus poj niam hais tias ua li koj mus yuav txiv lawv puas hlub thiab thaum koj ho mus so ne lawv puas tu tej ntawd na. Qhov no yog ib qho es txog tus txiv neej ntawd txoj kev hlub. Koj nrog luag mus ntev lawm tas li no, es luag puas hlub koj? Thaum koj muaj mob nws puas kam kho? Thaum koj los so nws puas xa tuaj? Kuv muab mloog mas ntxiv coj los ua ib daim movie los yeej tau thiab lauj. Qhov no yog ua ib zaj movie yeej tau, ua ib zaj movie yeej tau thiab. Zaj xuv nkauj no mas muaj ib zaj rau leej txiv. Thaum tsaib no lub 12 hlis no kuv tus txiv ntxawm uas nws yog ib tug, nws xaws khaub ncaws rau kuv hnav noj peb caug, nws xaws khaub ncaws nws ua paj ntaub rau kuv, es kuv mus yuav txiv los nws qua kuv, kuv tus txiv ntxawm ntawd xiam ces kuv thiaj sau zaj hais tias kuv txiv dua twg lawm no na. Ces zaj no kuv muab tham noos mas yog Maiv Sua thiab muaj ib co ntsiab lus hauv yog Maiv Sua tab sis mas kuv thiaj muab kho rau kom nws hu rau qhov tias kuv paub tias Koob Tsheej lub suab zoo zoo heev no na. Kuv ncig mus saib tom vaj tom tsev, pom kuv txiv tej me niam riam niam. niaj txhua. Pom tej taw qhua thaum ub kuv txiv txiv cia, mos mos lub siab teeb tsis tau kuv lub kua muag. Ces Koob Tsheej hu daim nkauj no nws muaj cov qeeb qeeb ntau dua yom? Cov qeeb qeeb ntau ho cov nrawm no ces muaj ob txoj xwb. Kuv ua Koob Tsheej xeem Xyooj, nyob peb toj roob ua liaj ua teb. Kuv lub tsev los yog tsev nqeeb, es koj puas kheev los ua kuv nyab? Leej muag zoo hlub tus neeg ntxim nco, yog kuv tau koj los ua kuv tug, kuv yuav tsis pub me kab yoov tsawv, yuav puag ruj rawv hlub koj ib leeg. Ces uas tam sim no ne uas nws rov qab los nkag rau kev ua yeeb yaj kiab thiab kev ua no kuv kuj pom me ntsis ntawm Pov Hwm Daim los nws kuj ua tau zoo thiab nws qhov uas nws kev action nyob rau hauv movie koj kuj puas xav tias koj yuav rov qab rub nws los mus nyob rau sab ua yeeb yaj kiab los koj ho puas xav, koj los kuj tseg tau ntev lawm koj kuj tsis tau ua movie lawm thiab kev ua movie ntawm koj ne koj kuj tsis yog tus sponsor rau sab ua music video xwb ho ua movie los koj yog ib tug pioneer uas xub xub ua movie rau peb saib los ntev lawm. Puas yuav xav hais tias yuav ua movie tom ntej no ntxiv rau peb tau saib thiab? Kuv mas kuv yeej hais tias kuv yuav ua movie thiab. Nyob li Koob Tsheej no los kuv yeej hais tias nws yog ib tug cov phab ej es yus mus xab dees thiab yus coj mus qhia tsis nyuaj thiab nws mloog lus thiab nws ho tsis ua dog ua dig no ces nws yeej yog ib tug phab ej uas mloog hais thiab. Ces yog li ntawd kuv xav hais tias kuv yeej xav yuav muab nws rov qab los ua Pov Hwm kuj yog ib tug hais tias promote tau zoo kawg. Ces nws los nws yeej ua rau Pov Hwm thiab ces kuv yeej hais tias nws ua rau Pov Hwm los yeej yog ib qho zoo rau qhov tias Pov Hwm kuj yog ib tug uas sponsor los yog tus producer zoo thiab. Ces kuv yuav tom ntej no ces kuv tseem npaj ib xus nkauj rau Hnub Lauj thiab Koob Tsheej nkawd thiab. Kuv tseem npaj rau nkawd rau qhov tias nkawd ob lub suab mas ua li Thaib hais cov lub thooj mas nkawd mus tau ib yam na. Ces kuv tseem npaj ib xus nkauj rau nkawd ob leeg. Ok, ces yog li ntawd uas zoo siab li zoo siab uas koj kuj tseem los share me ntsis qhov hais txog Koob Tsheej uas nim no uas xus uas music video tshiab no rau peb thiab. Vam thiab cia siab hais tias cov uas lawv tos tos Koob Tsheej cov nkauj los ntev lawv comment ntau hauv no ces lawv yuav tau yuav Koob Tsheej li no. Tam sim no ne muaj muag nyob rau qhov twg thiab koj tseem ho mus muag rau qhov twg ntxiv thiab es cov lawv ho xav yuav lawv thiaj tuaj pom thiab? Nyob rau California ces muaj nyob rau Sacramento yog lub tab laj Looj Ceeb. Ho nyob rau Fresno ces muaj tij laug Tswb Vaj na yom, Tswb Siv Loob Pheej hnub tim 15, thiab muaj rau cov tab laj ob peb lub lawv yuav thiab. Ho dhau ntawd los tsiab peb caug no kuv yuav mus rau Fresno thiab, kuv yuav mus rau nrad thiab ho. Tsis tas li ntawd nyob rau hauv Hmoob Village no ces lub tab laj uas tsis yog Foom Hawj, Foom Hawj lub nyob pem qhov rooj pem no na, nws kuj muaj thiab ho nyob tim Como no ces phab ej Txhaj Hawj los yog lawv lub tab laj lub production Nplaim Liab, nkawd thiaj muaj ob lub tab laj xwb nyob Xeej Phaum no. Ces yog tias leej twg ho xav tau no los hu rau kuv tus xov tooj yog 612-481-4112 thiab. Cia siab hais tias nej sawv daws yuav tuaj txhawb Koob Tsheej daim nkauj los yog daim no tawm tshiab tshiab lawm thiab. Kuv cia siab hais tias nej yuav txhawb nqa nws thiab ib hnub twg peb mam li tos seb puas tau nws tuaj ntsib peb rau teb chaws Amelikas no es ua tsaug ntau ntau na, ua tsaug rau koj thiab Kab Yeej na. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg sawv daws, zoo siab uas nej tig los saib uas Hmoob World hauv program uas kuv nrog rau tus producer uas Lis Xyooj tham hais txog dab tsi Koob Tsheej Xyooj daim movie hais tias Hmoob ntxhais Nkauj See no, uas xyoo no kuj yog xyoo uas Lis kuj rov qab sponsor tau Koob Tsheej daim music tshiab no uas yuav tawm rau peb sawv daws tau pom thiab tau saib nyob rau xyoo no no ces zoo siab uas kuv coj peb los mus nrog Lis tham, peb los piav qhia txog li no xwb es cia siab hais tias tom ntej no uas Koob Tsheej yuav los ua movie thiab yuav los hu nkauj rau peb cov uas sawv daws uas tau niam txiv sawv daws tau saib thiab tau mloog thiab ho tau pom rau cov movie thiab. Es nyob zoo nej sawv daws, ntawm no kuv yog Kab Yeej Npaj nyob rau Hmoob World mam sib ntsib dua. Zaum no wb tau rov qab sib pom, kuv yuav tsis tso koj plam ntxiv lawm. Yuav puag koj rawv rau hauv xub ntiag, hlub koj kawg siab pauj yam dhau los. Ua luag tau txom txiv wb ke. Koj ntxub ntxub kuv los xij peem, ntawm wb lub neej kev hlub tub nrho. Suav txij hnub no ces tsis muaj ntxiv, ncaim koj ib sim thov txhob sib ntsib. Leej muam zoo hlub tus neeg ntxim nco, yog kuv tau koj los ua kuv tug, kuv yuav tsis pub me kab yoov tsawv, yuav puag ruj rawv hlub koj ib leeg. Koj puas paub tias koj zoo li ib ntsis nqaij, niaj hnub tseem daib ruaj khov nrog kuv cov ntshav. Nyob zoo li, nyob zoo, kuv ho los ntsib koj nyob rau qhov no thiab koj ho tuaj promote uas nim no Koob Tsheej daim music video tshiab nyob no uas hnub no thiab. Tiav me ntsis saib uas koj yeej yog tus sponsor Koob Tsheej los tau ntau xyoo lawm, yog thaum pib yog thaum twg los lawm thiab xyoo twg los lawm? Kuv pib ua zaj movie uas hais tias Hlub Koj Tshaj Kuv Txoj Sia thiab nws xuv nkauj thib ib no ces ua rau xyoo 2001 mus rau 2002 ntawd. Ok, ces uas Koob Tsheej xuv nkauj uas thib ib thib ob ntawd xuv no xuv peb lawm sub yom? Xuv no yog xuv peb lawm. Ok, ces xuv ib xuv ob no mas yeej tawm puag thaum 2002 2003 ntawd lawm yom? 2001 mus rau 2002 2003 li koj hais. Ok, ces uas kuv kuj pom tam sim no uas Koob Tsheej nws kuj ho los nkag rau hauv kev uas hu nkauj dua thiab kuj ua yeeb yaj kiab dua thiab nws kuj nyob me ntsis rau hauv daim movie uas nim no Pov Hwm ua uas nim no muaj lub npe hais tias uas ib yam li ua rog lawm no nws tuag na yom? Ok, Pov Hwm daim movie tshiab tshiab nyob rau xyoo no ces Koob Tsheej yog ib tug phab ej nyob rau hauv thiab na yom? Ces nws kuj rov qab los nkag ces koj xyoo no uas koj ho uas npaj tau li cas thiab koj kuj ho sponsor uas Koob Tsheej rov qab los mus hu ib xuv nkauj tshiab thiab? Kuv kuj pom tau hais tias Koob Tsheej Xyooj yog ib tug tub hu nkauj uas suab hais tias ua li koj mus yuav txiv lawv puas hlub thiab thaum koj ho mus so ne lawv puas tu tej ntawd na, qhov no yog ib qho es txog tus txiv neej ntawd txoj kev hlub. Koj nrog luag mus ntev lawm tas li no, es luag puas hlub koj? Thaum koj muaj mob nws puas kam kho? Thaum koj los so nws puas xa tuaj? Kuv muab mloog mas ntxiv coj los ua ib daim movie los yeej tau thiab lauj. Qhov no yog ua ib zaj movie yeej tau, ua ib zaj movie yeej tau thiab. Zaj xuv nkauj no mas muaj ib zaj rau leej txiv. Thaum tsaib no lub 12 hlis no kuv tus txiv ntxawm uas nws yog ib tug, nws xaws khaub ncaws rau kuv hnav noj peb caug, nws xaws khaub ncaws nws ua paj ntaub rau kuv, es kuv mus yuav txiv los nws qua kuv, kuv tus txiv ntxawm ntawd xiam ces kuv thiaj sau zaj hais tias kuv txiv dua twg lawm no na. Ces zaj no kuv muab tham noos mas yog Maiv Sua thiab muaj ib co ntsiab lus hauv yog Maiv Sua tab sis mas kuv thiaj muab kho rau kom nws hu rau qhov tias kuv paub tias Koob Tsheej lub suab zoo heev no na. Kuv ncig mus saib tom vaj tom tsev, pom kuv txiv tej me niam riam niam txuas, pom tej taw qhua thaum ub kuv txiv txiav cia, mob mob lub siab teeb tsis tau kuv lub kua muag. Ces Koob Tsheej hu daim nkauj no nws muaj cov qeeb qeeb ntau dua yom? Cov qeeb qeeb ntau ho cov nrawm no ces muaj ob txoj xwb. Ua Koob Tsheej xeem Xyooj, nyob peb toj roob ua liaj ua teb, kuv lub tsev los yog tsev nqeeb, es koj puas kheev los ua kuv nyab? Leej muam zoo hlub tus neeg ntxim nco, yog kuv tau koj los ua kuv tug, kuv yuav tsis pub me kab yoov tsawv, yuav puag ruj rawv hlub koj ib leeg. Ces uas tam sim no ne uas nws rov qab los nkag rau kev ua yeeb yaj kiab thiab kev ua no kuv kuj pom me ntsis ntawm Pov Hwm Daim los nws kuj ua tau zoo thiab nws qhov uas nws kev action nyob rau hauv movie koj kuj puas xav tias koj yuav rov qab rub nws los mus nyob rau sab ua yeeb yaj kiab los koj ho puas xav, koj los kuj tseg tau ntev lawm koj kuj tsis tau ua movie lawm thiab kev ua movie ntawm koj ne koj kuj tsis yog tus sponsor rau sab ua music video xwb ho ua movie los koj yog ib tug pioneer uas xub xub ua movie rau peb saib los ntev lawm. Puas yuav xav hais tias yuav ua movie tom ntej los ntxiv rau peb tau saib thiab? Kuv mas kuv yeej hais tias kuv yuav ua movie thiab. Nyob li Koob Tsheej no los kuv yeej hais tias nws yog ib tug cov phab ej es yus mus xab dees thiab yus coj mus qhia tsis nyuaj thiab nws mloog lus thiab nws ho tsis ua dog ua dig no ces nws yeej yog ib tug phab ej uas mloog hais thiab. Ces yog li ntawd kuv xav hais tias kuv yeej xav yuav muab nws rov qab los ua pov qab zib heev. Es peb Hmoob cov es muaj suab qab zib li Koob Tsheej no nws tsawg tsawg. Ces yog li no lub sij hawm no nws rov qab muaj lub cib fim rov qab los mus hu nkauj ces cia kuv rov qab sponsor nws kom nws rov qab los hu nkauj ces kuv thiaj rov qab sau xuv nkauj no rau nws hu, ces thiaj rov qab ua xuv no ntxiv. Ces xuv nkauj no uas Koob Tsheej Xyooj muaj lub npe tias Hmoob ntxhais Nkauj See yom. Hmoob ntxhais Nkauj See koj nyob li cas? Puas nco yav tag wb nyob ua ke? Ntawm lub qub tsev vov nqeeb khaub hlab, koj pw luag nyab ntawm kuv xub ntiag. Nyuam qhuav muag rau peb los muag rau ntawm taj laj tshav puam no nag hmo thiab hnub no xwb os. Ok, ces yog li uas xuv nkauj no ne yog qhov uas tag nrho qhov no puav leej yog koj sau tej ntawd ces koj muab rau nws hu yom? Kuv sau yog rau zaj ho muaj ib zaj ces yog Maiv Sua Lis yog tus sau thiab kuv ho muab kho rau txiv neej cov lus. Zaj puag ta koj hais txog hais tias Hmoob ntxhais Nkauj See no mas nws muaj ib zaj dab neeg hais tias muaj ib tug ntxhais nws mus yuav txiv yom, nws ua hluas nkauj nyob ob tug tus hluas nraug thiab nkawd sib tham zoo zoo tab sis mas ua nim no nws raug niam thiab txiv muab yuam mus yuav lawm na. Ces yog li ntawd no ces tshuav tus txiv neej no nws kuj nyob ua lub neej kho siab khuav na. Ces nws kuj muaj qhov txhawj txog tus poj niam hais tias ua li koj mus yuav txiv luag puas hlub koj. Ib yam li hais tias cov txhawj txog tus poj niam Hwm kuj yog ib tug hais tias promote tau zoo kawg. Ces nws los nws yeej ua rau Pov Hwm thiab ces kuv yeej hais tias nws ua rau Pov Hwm los yeej yog ib qho zoo rau qhov tias Pov Hwm kuj yog ib tug uas sponsor los yog tus producer zoo thiab. Ces kuv yuav tom ntej no ces kuv tseem npaj ib xuv nkauj rau Hnub Lauj thiab Koob Tsheej nkawd thiab. Kuv tseem npaj rau nkawd rau qhov tias nkawd ob lub suab mas ua li Thaib hais cov lub thooj mas nkawd mus tau ib yam na. Ces kuv tseem npaj ib xuv nkauj rau nkawd ob leeg. Ok, ces yog li ntawd uas zoo siab li zoo siab uas koj kuj tseem los share me ntsis qhov hais txog Koob Tsheej uas nim no uas xuv uas music video tshiab no rau peb thiab. Vam thiab cia siab hais tias cov uas lawv tos tos Koob Tsheej cov nkauj los ntev lawv comment ntau hauv no ces lawv yuav tau yuav Koob Tsheej li no. Tam sim no ne muaj muag nyob rau qhov twg thiab koj tseem ho mus muag rau qhov twg ntxiv thiab es cov lawv ho xav yuav lawv thiaj tuaj pom thiab? Nyob rau California ces muaj nyob rau Sacramento yog lub tab laj Looj Ceeb. Ho nyob rau Fresno ces muaj tij laug Tswb Vaj na yom, Tswb Siv Loob Pheej hnub tim 15, thiab muaj rau cov tab laj ob peb lub lawv yuav thiab. Ho dhau ntawd los tsiab peb caug no kuv yuav mus rau Fresno thiab, kuv yuav mus rau nrad thiab ho. Tsis tas li ntawd nyob rau hauv Hmoob Village no ces lub tab laj uas tsis yog Foom Hawj, Foom Hawj lub nyob pem qhov rooj pem no na, nws kuj muaj thiab ho nyob tim Como no ces Phaj Ej Txhaj Hawj los yog lawv lub tab laj lub production Nplaim Liab, nkawd thiaj muaj ob lub tab laj xwb nyob Xeej Phaum no. Ces yog tias leej twg ho xav tau no los hu rau kuv tus xov tooj yog 612-481-4112 thiab. Cia siab hais tias nej sawv daws yuav tuaj txhawb Koob Tsheej daim nkauj los yog daim no tawm tshiab tshiab lawm thiab. Kuv cia siab hais tias nej yuav txhawb nqa nws thiab ib hnub twg peb mam li tos seb puas tau nws tuaj ntsib peb rau teb chaws Amelikas no es ua tsaug ntau ntau na. Ua tsaug rau koj thiab Kab Yeej na. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg sawv daws.